Laminta sang husi tekniku edete line, hato oli husi deputada bangkada seeni erite, Virginia Anabelo iha plenaria semanane. Alende ne deputada oposisau ne mos husu profesional edete li, atu labele kahur servisu ho politika, tamba belefo impacto ba servisu edete elnian. Mais tan confinamento obrigatorio dene, sira até a data sira laheta nem subsidio ruma. Sira serviço durante o tempo sira situação sira nesse dene. Lanesa ho funcionário susi ministério sirselo. Dene ma ser husu para o governo atu toma atenção relaba situação dene. Segundo sira mos, hakarak kuliak hato sirni preocupação katak EDT LP hasaina informasaun katak tinang oi se halo teste basira ba funcionari sira agora daugne se iha resultado teste sira nebe liu maktama iha maktama iha fali EDT LP sira nebe la liu se entrega ba funsaun publik hodi atu koloka sira iha ministerio selo sira mos balu preocupa tamba sira ni ling sira mahatete sira ni linguaje sira tete dia ami hari hanesang edetel ep ni ni edifisio ni hanesang tifali sede partido tamba saida mak akontese ne ba kargo sefia serne fatin serne tahu tu ema hokor idade horas idade ne mak sira preocupa mesmo que sira mos inclui hotu ihaduni a governação de agora, mas se ira preocupa com a situação de neta, mas se ira é uma profissional teves. Deputado PLP Francisco de Vasconcelho confirma, EDT ele lahetan subsídio COVID-19, tamba salário no osamba overtime, lá o normal. O PAN confirma o presidente EDT ele, nela los tamba, e a EDT ele lá ia subsídios, senhor deputado Sira. Laiha subsidio iha serka sanitari na laiha subsidio iha overtime salary overtime sini laon non hono sambai bai tambai dete la gore se iha fase transitoria sira iha ohi iha suntiri dihan se halu teste depois se hasai sira nebe la pasa haruka sainel nemos la los tamba se halu avaliação de desempenhamento hano samos ministério sirselo ohi dihan EDTL ini hanya partai dunia lah ya. Direkturi dia ini barangnya majusi PLP. Desempenya itu tamat baru ten sih hasai tiha. Poin lain sih teleponnya awal dan baru ten ting hasai. Nee PLP ini nungka partai diri aja be liu institusi sih teknik ini nelabele. Telabele halu idane. Governo transforma ona Estatuto Eletricidade Timor-Leste, husi direção geral ba empresa pública, atu bele contribui mos receitas ba estado no ba anrasi. Transição ne foi enhahu ni funcionamento lolos no dar empresa pública iha janeiro tinan rihun rua ruanulu resingida, ho funcionari quase atus lima. Fátima Pereira, Elio Gaio, GMN.